Wel, wythnos diwetha, so yn gwybod os chi wedi gwrando, ond, wel, i fod yn onest, nes i just cael cheek trwy'r holl Bennod, trwy'r episode i gyd, o'n i just yn cael y cheek yma gan ein gwesteion arferol ni, Aron ac Alun. Ni'n trafod conspiracy theories, ddim really licio conspiracy theories, a stuff fel hyn, just y holl ffordd trwy'r. A wedyn, ar ôl i ni fynd off, ar ôl i ni stopio recordio, ddim siŵr os oedd y jokes yn dda iawn heno, as if mae fi sy'n gyfrifol am y jokes i gyd. A ti'n meddwl beth, fi ddim yn gallu cario'r baich yna. Fi ddim yn gallu cario'r podcast yma ar ysbryd fi. Mae'n hen bryd bod pobl eraill yn cymryd cyfrifoldeb am y jokes. So heno, ni'n mynd i chwarae Rownd o. So you think you're funny, do you? Dyna ni'n mynd i chwarae. Ac basically, dwi'n mynd i ofyn i pawb mewn tro beth yw ei hoff joke. So mae Aron gyda ni, mae Alun gyda ni, a fel chi'n gweld, ein gwestau gwadd, hwnna yw invited guest, gwestau arbennig ni yw Lewis Brunt. Wyt ti'n Lewis neu Lewis? Pa'n ti eisiau bod? Wel, fel arfer Lewis. Lewis. Mae'n anodd peidio Cymreig o'r enw. Fi just moyn e. Fi eisiau gael ti'n Brunt hefyd. Ond dyna ni. Diolch am ymuno gyda ni. Ni mi ddod i nabod ti mewn munud, ond ni eisiau clywed am y jokes yma. Gyda, basically, it's dim ots sut mae joke ti'n mynd, i fod yn gwbl honest. Mae sut mae joke y ddau arall yma'n mynd. Mae eitha lot riding ar hwn i fod yn... Os mae Pennod 3 byth mynd i bodoli, gawn ni weld. Dyna gyd fi'n mynd i weid. So, pwy newn ni ddechrau gyda? Ni'n ddechrau gyda Alun, achos mae gen i fi ryw deimlad bod rhywbeth mynd i digwydd gyda Aron. So, Alun, beth yw dy hoff joke os gwelwch yma? Wel, so, faint ohonoch chi sydd wedi dod ar draws y Twitter page, yr anti-joke cat? Chi'n cofio hwn o dyddiau chweched? Mae hwn yn joke gan yr anti-joke cat. What's red and bad for your teeth? What? A brick. Oh dear. Right, okay. Right. Anti-joke yw probably a guy. Yeah, okay. Well done that. I'll leave it that. Right, Lewis, beth o dad ti? It's a hoff joke. Okay, mae gen i joke sort of eitha beiblaidd i ddweud. So, mae Saesneg, so mae'n flin gen i. And the Lord said unto John, come forth and you will receive eternal life. But John came fifth and won a toaster. Hwna'n joc da, Ie, chwarae tig. Hwna sy'n ennill ar hyn o bryd, fi'n credu. Aron, beth amdano ti? Here we go. Wel, fi ddim rili'n fan o jokes. Ddim yn offi conspiracy theories, ddim yn offi jokes. Ie, fi'n gwybod. Ond gobeithio gwych chi weld clip ar y diwedd o un o fy hoff jokes, ond fi ddim yn spoilio'r joke. Mae'n joke gan Ellen Lewis, oedd hi'n hoff iawn o ddweud y joke yma yn y capel, pan oedd hi gyda ni yn y capel. Ond byddwn i'n gweud hoff joke fi i ddweud fy hunan, achos mae'n neis ac yn fyr ac yn hawdd i cofio, yw, a mae'n Saesneg hefyd, sorry, two olives walk into a bar, they take a seat on their stools, but one of them falls off. The other one turns around and asks him, are you all right? He turns around and says, olive. Fi'n credu fe, tan bore yma, hwnna oedd mynd i fod joc fi. Fi'n credu fe. A Tim Vine special. Tim Vine special. Ie, ti'n meddwl beth, literally tan bore yma, ni'n mynd i fynd gyda joc yna. Diolch beth. Oh, wow. Achos, ti'n meddwl, ni ddim yn checo gyda'n gilydd beth ni'n mynd i weid cyn dechrau. Na. Ond, wel, ti'n meddwl beth, Aron, fel rhywun sydd ddim yn hoffi jokes, nes i wneud reit dda fyna. Diolch yn wel, y reswm i sy'n newid i fi, o'n i gwrando ar, o'n i yn y car yn gyrring yn hach, o'n i gwrando ar album, a live album o'r enw Proof That the Youth Are Revolting yw enw'r album gan Five Iron Frenzy. Ac rhwng un o'r cynnion, mae'r lead singer yn dweud joke, ac o'n i dwi'n hofio am y joke yma, a mae'n absolutely wych. Na i trio gweld os mae'n gweithio a gewn ni hwnna. Mae'n Saesneg, mae ond yn gweithio yn Saesneg. So, mae'n trio hwnna, mae'n mynd, hey, Alun, what are you eating under there? Under where? Good day, huh? You get it? It's a good joke, isn't it? I chi randawyr sydd adre, ni wedi goffod editio mas section lle mae Derek Rees wedi goffod stopio'r fideo, stopio'r recordiad, a plannu'r joke
mwyn iddo fe weithio. So dwi'n actually meddwl, o'r jokes I gyd sydd wedi cael eu cyflwyno heno, dyna'r joke gweitha. Wel, fi ddim eisiau bod yn rude, ond fel, fi'n feddwl bod ti'n gwybod y punchline, fi'n creu gallu ti wedi delifro fe'n well I bod yn ôl. O fi'n fach, disappointed. A mae'n just amazing comment. Ar ôl wneud y joke, mae'r lead singer just mynd, oh, we need to edit that out before it makes it into the Christian bookstores. Yw'r comments ar ôl y joke. So, cwestiwn nesa, beth yw ei hoff neu most memorable profiad o stand-up chi erioed wedi cael? Lewis, dechrau ni off. Ti'n byw yn Llundain, dos y ti bod yn cael profiadau stand-up eitha mawr, really. So, help ni mas fan hyn. Beth yw dy hoff profiad di? Un o'r profiad, mae bach o claim to fame I ddweud I gwir, ond so nes I unwaith cael Brecwast efo Milton Jones. Oh, yes. Hwn yn dda. Wow. Basically, nath I ddod I siarad yn eglwys ni achos mae'n Gristion, ac fi ddim actually sylwi hynny dan eitha diweddar. Ac oedd e'n clas, oedd basically just yn dweud amdan profiad yn dod yn comediwr, ac rai o'r straeon oedd e'n sôn amdan, oedd e'n just yn mental, Oedd ddisgrifio, dysgu sut I wneud comedy fel dysgu sut I chwarae offeryn yn gyhoeddus. So I gyd o'r stuff sy'n mynd wrong y stuff. Oedd just yn, fi'n credu, oedd gen fe straeon eitha fler I dweud amdan, ond oedd e'n clas. No, so beth mae Milton Jones yn cael I Brecwast? Beth mae'n bwyta I Brecwast? Nath ni cael bacon butties. Standard, da. Mae gen I fe jokes eitha dam fel Cristnogaeth does, but ein fel, why are churches like hospitals? Because if you stand too close, you get sucked into the rotors. Mae'n joke da, am bywyd eglwys. Dim yn meddwl bod ni'n gallu tofio hwnna I fod yn honest. Aron, beth ydyn ti? Yr un ti ddim yn hoffi jokes. Beth yw dy hoff brofiad stand-up ti? Wel, Derek, I fod yn honest, sgen I ddim rili unrhyw brofiad stand-up chwaith. So gallu gweud bod fi wedi bod I unrhyw berfformiad stand-up. Mae gen I hoff raglen stand-up, hands down, sef James Acaster repertoire, available on Netflix. Mae'n absolutely amazing, yn enwedig a bit cychwynnol pan mae ar I bengliniau. Mae cwbl fi'n dweud. Mae gond bod chi heb weld e. Gafodd James Acaster ei fagu mewn teulu Cristnogol, do? Dwi'n chi wedi clywed yn siarad am mynd I Greenbelt Festival. Ffindiwch y bit o stand-up yn neud am mynd I Greenbelt Festival, mae'n berffaith. Mae popeth yn clywed am Greenbelt yn y stand-up yna gyda James Acaster. Great. Aron, beth amdano ti? Cyn I rannu yn fi, o'n I jyst eisiau gofyn I Aron, ti erioed I bod yn 10 munud cyntaf pregethau Derek Rees? Yn union, ti'n iawn. Ti'n iawn yna. Dyna pa fi'n gweud, sa'i wedi bod I stand-up performances. So, profiad mwyaf memorable stand-up fi ydi, cyn I fi ddod yn Gristion, nes I fynd I noson o gomedi yn Hitawe, lle dyn ni nawr yn cyfarfod fel eglwys. Ond nes I fynd gyda ffrind gorau fi, Owain, fe oedd best man yn priodas fi. A fi oedd y boi, nath Dan Thomas, y comediwr, penderfynu, I'm going to pick on this guy for the rest of the night. Ond yn anffodus, oedd Owain, yn eistedd reit o'r bwys fi, just yn rhoi ammunition iddo fe yn bywyd fi. Iddo fe gael pigar na fi. So nath y nos o'n gomedi yma just troi mewn i'r boi ma'n pigar na fi. Yn awful. Dwi'n lyfio stori sy'n gorfod dechrau gyda cyn I fi ddod yn Gristion. Dwi'n byth yn gwybod beth sy'n mynd I ddod wedyn, oed ti, beth sy'n fi'n cael ei confessu. Wel, profiad gorau stand-up fi, a dwi wedi bod I o cwbl o'r ein mawr. Enghraifft, sy'n mynd I weld Josh Widdicombe yn Cynarfon, ac yn y galeri Cynarfon, a nath do mas, a just mynd, hello Cynarfon! A they're just dead silence. Oh, they're amazing. Pawb just fel, we're not giving you anything. And I'm like, did I say it wrong? I'm a very with a French just mynd, Cynarfon! They're just an amazing. Ond hoff, just gorau dwi'n neud, Steddfod Ebw Vale. Dwi'n cofio pa blwyddyn o'n Steddfod Ebw Vale. Hwna yw'n Steddfod y gorau dwi'n rhaid bod I. When he's 17?
Falle? Na, not nôl. Yes, dwi'n fel amser maith yn ôl yn dweud e. Ie, mwy fel 2007 falle, cynt, dwi'n gwybod. 2009 bydd y ges fi. Sorry, dwi'n meddwl am Aberdare. Ebw Feil yw'r Steddfod. Y Steddfod lle wnaethon nhw cadw'r pavilion lan am nos yn extra, nath Will Young wneud gig. Hwna'n amazing. Oedd it's just yn clwb rygbi Ebw Feil, Noel James, y boi nath mynd ar Britain's Got Talent yn y diwedd. Ac oedd y tri support act yn awful. Cofi bach oedd un ohonyn nhw. O'n i just fel, oh my goodness, mae nos yma jyst yn marw. A wedyn, nath Noel James dod mas a just smasho fe. Ac nes i just crio chwerthin am fel awr. A'r ffaith oedd e'n Gymraeg, fi'n credu, oedd e just yn fel, just yn ei byd o wahaniaeth. Ac oedd e'n canu can o'r nhw pan bod Eiran Melyn. Oedd hwnna'n noson yna. Just David Iwan, so chillio. Hefyd, oedd hwnna'n adio i'r peth. Wel, na ni te, sneb yn gallu cwyno beth ddim digon o jokes. Chi wedi cael sawl un fyna. Un, chi wedi clywed heno, falle tro gynta, rhywun sy'n cysau jokes yn dweud joke. So, just meddyliwch am y profiad yna. Fel ni wedi pwyntio mas, chi wedi clywed ei hoff joke. Fi'n credu fe sy'n ennill, actually, o ran y jokes yna. Mae Lewis gyda ni. Nawr, Lewis, dyn ni wedi cwrdd, neu gen ni wedi cwrdd, ond dwi ddim yn nabod ti yn dda iawn. So, ni'n meddwl byddai'n werth i ni cael cwpl o gwestiynau just i ddod i nabod ti yn well, a ni'n galw'r segment hwn. Mae'n y segments nawr, so i'n gwybod os chi wedi sylwi. Mae'n y section nawr o'r enw Bearing the Brunt. Bearing the Brunt. Sorry bach yn rude i fod yn honest, ond dim ond. So, dyma ni, question, well, fi'n mynd i roi fach o backstory y cwestiwn yma i chi. Chi'n gwybod pwy yw Francis Chan, y pregethwr? Yeah. Francis Chan. So, nath i dod i pregethu yn Abertawe, ac oedd nos yn hollol random yn Abertawe, Rend Collective yn neud y worship, a wedyn Francis Chan yn siarad, a wedyn, ond yn y prynhawn cyn hwnna, o'n nhw wedi gwneud seminar i fel gweinidogion Abertawe, just i cwrdd â Francis Chan, a fel chatio gyda fe. Ac o'n fel rhywun, o ti'n gorfod gofyn cwestiwn o'r llawr ac oedd e'n ateb. A dyma'r dyn yma dweud, Francis, could you tell us a little bit of your background, please? Ac dyma fe dechrau esbonio fel lle gafodd ei fagu a fel sydd oedd dod yn Christian. Let me just stop you there. I'm more interested in the origin of the name Chan. And I started just mynd yn gwbl dawel, a nes I just bursio fa yn gwerthu, cos oedd e just mor weird. So, Lewis, beth yw origin y name Brunt? Dyna ni cwestiwn gyntaf, yeah. Cwestiwn really da. Un wyth, mae lot, enw maw Davis, so I bach fel, bys fe jyst I bod mor haws y dau. Dwi actually ddim yn gwybod, I wedi gwir. Wedi clywed cwpl o bethau ar hyd y lle. Wy'n credu, yr un wedi clywed mwy na y rhai eraill yw fod, wy'n credu enw o ardal Cernyw yw e. Nice. Dwi'n credu taw fel Cerniweg yw e, yn wreiddiol, Brunt. Cool. Wy'n credu dyna lle nath, beth chi'n galw, fel hynafiaid teulu dad yn dod o y stuff yn wreiddiol, a di symud De Cymru yn ystod fel gwaith y stuff. Ond, mae'n really fatha, anghyffredin. So. Nice. Mae'n nice cael cyfenw anghyffredin. Mae Renolf yn un gyda ni hefyd, does? Does any stand out? Treharne? Mae Treharne hefyd yn enw Cernyweg. Ydy fe? Oedd enw am tref heiarn. Yn Cernyw. Gan I beidio anghofio'r enw sy'n hanes dy deulu di, Derek, y Bardmans. O'r iseldiroedd, The Bardmans, neu The Bearded Men, hwnna'n y cyfenw bach da. Ond falle wrth gwrs bod chi Lewis Brunt a Aron Treharne o Gernyw yn gallu mynd ar ôl y morgawr, fel wnaethon ni trafod wythnos diwethaf, off Falmouth. Fyna, nawr, Lewis, ti'n dod o gael, ti'n gysdi enni yn y Rhondda?
Well, Pontypridd. Okay. Well, actually, be chi'n gael Pentre Eglwys. Okay, yeah. Mae passport dweud Pontypridd, ond Pentre Eglwys ddim actually Pontypridd. Wel, Ddim yn bell. Na. Ddim yn bell. A wedyn ti symud i Gaerdydd, fi'n cymryd? So, ges i magu yn Groesfaen, sy'n just rhwng Caerdydd a Pontypridd. Right, okay. As in, fatha just, A mynd i Plas Mawr i'r ysgol. Sy'n golygu, nes i'n mynd i Glantaf, ond, yn Caerdydd, ond mae'n golygu bod ni wedi bod yn yr un ysgol. Achos fi yw'r blwyddyn olaf i mynd i safle Plas Mawr pan oedd e'n fel y safle just blwyddyn 7 a 8 i Glantaf. So ni wedi bod yn yr un adeilad, just gyda enw gwahanol. Ac oedd stafell cofrestru fi rei ar top, fel 4th floor neu rhywbeth awful. Lan fyna. Ond y cwestiwn ni eisiau gwybod, dyma'r unig cwestiwn ar, par y pwyni. Ti yn Llundain? Pam? Dyma ddim yn berniadaeth. International podcast yna. Dyma'r tro gyntaf ni cael guest o gwlad arall. Wow. So, nes i Llundain ar ôl gorffen ysgol. Nes i ddod i astudio. So, nes i studio'n St Mary's, sydd yn brifysgol really fach yn Twickenham. So, ti'n modd, nes i ddod yn Gristion pan fi fan hyn. So, blwyddyn gyntaf nes i ddod yn Gristion. Ac wedi bod yma ers hynny yn gweithio i eglwys, so i wneud fatha hyfforddiant gweinidogol ar hyn y bryd. So wedi bod yma bellach ers 5 mlynedd. Yn amser maith. A'r bwriad i ddod nôl i Gymru ar ryw bwynt, cybeithio? Bendant, os dwi'n mynd bendant. Mae wedi cael ei ddweud nawr, ni gyda fe, ni wedi recordio fe. Mae'n gorfod dod nôl nawr, so ni'n iawn fyna. Bendith ar beth y ti'n neud draw fyna, mae'n exciting iawn i glywed am Duw yn galw pobl i'r weinidogaeth. Ac ni'n edrych mlaen i weld, lle bydd Duw yn rhoi ti yn y pen draw, ond am nawr mae'n exciting iawn i clywed am dy daith di yn Llundain, ac hwnna'n gred. Diolch gymaint am ddod ymlaen. So, mae Lewis mynd i cyflwyno ein dameg ni heno, ac mae e'n mynd i ddarllen a rhoi cyflwyniad bach i ni, a wedyn mae cwpl o gwestiynau gyda ni fel arfer. So, Lewis, drosodd i ti. Diolch yn fawr. Fi'n meddwl heno yma allan ni edrych ar ddameg sydd falle neith i gyfarwydd i lot o'n ni. Mae'n sicr yn ffefryn yn bersonol, ond Dameg, Pharisead a'r Casglwr Trethi yw e. So mae'n lyc pennod 18 ac edrych ar adnodau 9 i 14. Ac mae'r ddameg yma yn un really ddiddorol ac mae'n dysgu gwirionedd hyfryd, ond hefyd argyhoeddiedig hefyd. Ac o'r cychwyn mae Iesu'n dangos pwy mae'n siarad i. So mae'n dweud yn y adnod gyntaf, cafodd y stori yma i ddweud ei adrodd i rai pobl oedd yn meddwl i bod nhw eu hunain mor dduwiol ac yn edrych i lawr eu trwynau ar bawb arall. Ac mae'r ddameg yn canolbwyntio ar fatha 2 cymeriad, sef y Pharisead a'r Casglwr Trethi. Ac, dyn ni yn darllen ac mae'n syndod at y gwahaniaeth, ond i bobl bys ydi clywed Iesu'n dweud hon yn reiddiol, fyse hon yn controversial iawn. Mae enwi Pharisead a Casglwr Trethi yn yr un frawddeg yn peth syfrdanol. Ar un llaw mae'r Phariseaid yn pobl sydd yn cael safiad eitha uchel mewn cymdeithas. Mae'n pobl parchus iawn. Pobl mae pawb yn parchu ac maen nhw'n cael ei adnabod am ei foesoldeb. Felly maen nhw'n pobl sydd oedd yn adnabyddus am fatha cadw gyfraith seremoniol yr Iddewon i'r nod. Ac wrth gwrs ar llaw arall mae gennych chi'r cymeriad cwbl wahanol, sef y Casglwr Trethi. Ac rhywbeth nes i sylwi sydd yn eitha diddorol yw fod Luc yn disgrifio y Casglwr Trethi fel dyn oedd yn casglu trethi i Rhufain. Dyna sut mae'n cael ei adnabod, achos dyna sut o'n nhw'n cael ei weld fel bradwyr. Rhufain yn y pŵer gormesol yma yn rheoli ar Israel ar y pryd. Ac o'n nhw'n pobl
oedd yn aml yn gallu bod yn anfoesol, pobl oedd yn glir yn torri cyfreithiau Duw, yn cymryd mwy o arian yn aml nag oedd rhaid, ac o'n nhw ddim yn pobl oedd pobl ddim yn hoffi nhw o gwbl. Ac felly mae'r golygfa'n cael ei peintio, sef bod y ddau dyn yn mynd lan i'r teml i gweddio. A mae hynny hyd yn oed yn ei hun yn peth drawiadol, y teml, y lle fwyaf cysegredig yn Israel, presenoldeb Duw, ac mae yna ddyn sydd yn edrych yn sanctaidd ac yn foesol, ond wedyn mae yna bechadur yma yn dod i fewn i presenoldeb Duw. A wedyn mae'r shifft yn newid i fatha gweddi y ddau dyn wahanol. Ac mae Luc yn tynnu'n sylw ni at gweddi yr Pharisead, sydd i bob ystyr yn canmol ei hun. Mae'n rhestru yr holl bethau mae'n ddiolchgar amdan, ond mae'r canolbwynt yn sicr arno fe ei hun. Ond gweithio'r modd, mae siŵr o fod yn dweud y gwir. Mae siŵr o fod yn person sydd ddim fel y Casglwr Trethi. Dwi ddim yn siŵr o fod ddim yn twyllo neu gwneud dim byd drwg. Mae siŵr o fod yn ymprydio ac yn rhoi ddeg o bopeth sydd gyda fe. Ond fel na ni weld, mae hynny yn cyfri ddim yn y dameg yma. Mae'r golygfa wedyn yn shifto, fel ta'r camera yn shifto tuag at y cefn. Mae'n swingo o gwmpas, ac yn y cornel, yng nghefn y deml, mae'n y Casglwr Trethi sydd yn adrodd gweddi gwahanol iawn. Wy'n credu mae hon yn hyfryd be mae'n dweud. Mae mor syml, ond dyna wy'n credu beth yw ergyd y dameg, sef i gyd mae'n dweud yw hon. O Dduw, neud i faddau mi, dwi'n bechadur ofnadwy. Mae'n dweud, hyd yn oed wrth y dweud hon, oedd e'n curo i frest ac oedd e'n methu edrych i fyny achos oedd gynno fe gymaint o gywilydd. Felly mae'n dangos dau cyflwr calon wahanol iawn. Mae'r Pharisead yn meddwl bod e'n iawn yn ngolwg Duw, ond mae'r Casglwr Trethi yn gwybod fod e angen maddeuant, yn gwybod fod e angen gras. A wedyn dyma'r punchline yn y diwedd, fod Iesu yn rhoi ni fel y cefndir, yn rhoi cipolwg tu ôl i beth mae Duw yn ei weld, sef bod y Pharisead yw'r un sydd yn wahanol i beth ni'n disgwyl, yn mynd i ffwrdd y deml, dal, dwi ddim yn iawn efo Duw, tra fod y Casglwr Trethi ei holl bechodau, achos achos yr hyn oedd e'n gofyn amdano ei weddi ddarostingedig wedi cael ei gymodi i Dduw. Mae Beibl Donet yn disgrifio fe fel aethau adre a'i berthynas gyda Duw yn iawn. A wedyn, mae Iesu'n dangos taw reswm fel adroddiad y ddameg yma yw i dangos fel rhinwedd y teyrnas, rhinwedd yr efengil, sef fod Duw yn torri crib pobl falch ac yn anrhydeddu'r rhai gostingedig. Nawr, wnaeth ni cael fach o ddadl cyn, be mae'n golygu, ond basically mae Duw yn darostyngu y rheini sy'n falch ac yn dyrchafu'r rheini sydd yn darostyngu i hynny. Great. Diolch Les, diolch am dadbacio y dameg yna ni. Fi'n cytuno, mae'n ffefryn i fi hefyd. Mae mor glir a mae'r stori jyst yn fel, ti'n ffili gael, peidio gael dy herio ganddo fe wyt ti. Cyn i ni troi at cwestiwn Aron, Lewis, wyt ti eisiau darllen y dameg fel ma fe, yn Beibl Donet. Na, dim yn gwybod. Bydd e'n dda gael just gyda cwestiwn. Ie, dwi'n lot help yn fyse. Right, okay, so Luc, fel ydyn ni gwyth, yn ar adnod 9. Dywedodd Iesu y stori yma wrth rai pobl oedd yn meddwl eu bod nhw eu hunain mor ddiwiol ac yn edrych i lawr eu trwynau ar bawb arall. Aeth dau ddyn i weddio yn y deml. Pharisead oedd un ohonyn nhw, a'r llall yn ddyn oedd yn casglu trethi i Rhufain. Dyma'r Pharisead yn sefyll ar ei draed yn hyderus, a dyma oedd ei weddi. O Dduw, dwi'n diolch i ti mod i ddim yr un fath o phobl eraill. Dwi ddim yn twyllo na gwneud dim byd drwg arall, a dwi ddim yn gwneud pethau anfoesol. Dwi ddim yr un fath â'r bradwr yma.
Dwi'n ymprodio ddwywaith yr wythnos ac yn rhoi 1 o 10 o bopeth sydd gen i i'r deml. Ond roedd y Casglwr Trethi wedi mynd i sefyll mewn rhyw gornel ar ei ben ei hun. Doedd e ddim yn meiddio edrych i fyny hyd yn oed. Yn lle hynny roedd e'n curo'i frest mewn cywilydd. Dyma oedd ei weddi e. O Dduw, wneud i faddau mi, dwi'n bychadur ofnadwy. Dwi'n dweud wrthoch chi, mae'r Casglwr Trethi, dim y Pharisead oedd yr un aeth adre a'i berthynas gyda Duw yn iawn. Bydd Duw yn torri crib pobl falch ac yn antrydeddio'r rhai gosniedig. Awesome. Neis, actually, cael wedi dadbacio a wedyn clywed e. Mae hwnna'n real help, actually. Aron, mae gen ti gwestiwn i ni a newn ni trafod e gyda'n gilydd. Ie. So, cwestiwn fi yw, sut allwn ni wneud yn siŵr bod ni ddim yn esgeiluso bywyd o weithredoedd da, achos dyn ni'n gwybod fel bod yn effesiaid bod ni wedi cael ein achub i fywyd o weithredoedd da, heb ddod yn hynna'n gyfiawn, achos in effect, felly, y mwyaf o weithredoedd da dyn ni'n neud, felly, y mwyaf temptasiwn i ddod yn falch. Felly, sut mae cael y cydbwysedd yna, sut mae peidio cwmpo i'r trap yna. Yeah. A hefyd, mae'n adnod sy'n dweud dyn ni'n neud ein gweithredoedd da o flaen pobl hefyd. So, sut ni'n neud hynny heb cwmpo i'r trap yma. Alun, dechrau ni off. So, gwybod os chi wedi sylwi ar spectols newydd, Alun Bryn, jyst yn mention bach. Maen nhw'n rhoi special i cope gyda Zoom. Oedd Ellen prynu nhw ar Amazon, ond ie, maen nhw'n i weld yn weithio. Dyn nhw'n helpu? Oh, good. Alun, ateb y cwestiwn. So, o'n i'n... Oedd ateb y cwestiwn yma, mae'n un... Chi rili angen meddwl y trwyd. So, dwi wedi gwneud rhywun peth wrth i fi feddwl am sut i ateb e, wrth fframio fe yn yr un ffordd yma Aron di wneud, ond di mynd ar hol trywydd hollol wahanol. Lle mae Iesu'n dweud wrthyn ni yn y Fengel Matthew, ceiwch y drws pan ydych chi'n gweddio, mae Duw y Tad yn gweld yr hyn sy'n digwydd yn y dirgel. A yr un peth gyda'r ymprydio, mae'n dweud, cudiwch unrhyw arwyddion bod chi'n ymprydio, mae Duw y Tad yn gweld beth sy'n digwydd yn y dirgel. Ac eto, dyn ni'n gweld Paul yn dweud wrth y Corinthiad, byddwch yn efelychwr ohono fi, fel o'i finnau o Rees. So'r y tensiwn yma rhwng gwybod bod Duw yn gweld, a dyna beth sy'n bwysig, ac eto, dyn ni fod i wneud gweithredoedd da, a bod rheina yn cael ei gweld. So, yr hyn dyn ni'n delio gyda felly yw'r cymhelliant. Dwi'n gweld nath Lewis sôn yn ei gyflwyniad i cyflwr y galon. Wel, dwi wedi fframio hwnna fel cymhelliant y galon. So ie, mae yna le i bobl yn gweld ni, yn byw allan ein ffydd ni fel esiampl. Ond mae Iesu'n dangos ni bod ein cymhelliant ni wrth wneud hynny yn bwysig. Dydy ffydd gweithredol ddim fod yn weithredol mwyn fod yn sioe. Dyna'r iaith mae Arfon yn defnyddio yn Beibl Nesyn Matthew 6. Dyw'n ffydd ni ddim fod yn sioe i dynnu sylw i ni ein hunain. A wrth gwrs, y pechod mae'r dameg yma'n delio gyda yw balchder, nag yfe. A dyna'r trap dyn ni'n gallu cwmpo i fel Cristnogion ifanc, aeddfed. Dyma'r trap lle mae'n gweithredoedd ni yn troi i fod amdano ni ein hunain. A dwi'n meddwl, mae hynny'n digwydd pan dyn ni'n colli golwg ar Iesu, a colli golwg ar byw mwyn gogoniant Duw. A mae'r balchder yma'n gallu codi i ffen yn y ffyrdd mwyaf fel subtle a fel slay, a mae'n digwydd yn pob rhan o fywyd, dwi'n meddwl. A wrth i ni dyfu fel Cristnogion, dwi'n meddwl bod ni'n mynd yn fwy a fwy self-aware a'n ymwybodol o'r adegau hynna, lle dyn ni yn colli golwg ar Dduw, a dyn ni yn gadael i hyn godi. Gan hynna wedyn, pan mae'n codi pen, so dwi yn mynd mlaen yn bach. Sut mae delio gyda fe pan mae'n codi pente? Wel, mynd at y Casglwr Trethi, beth oedd yn gwneud? Edifarhau. A mae'n rhywbeth ni wedi sôn am ar episod blaenorol, ond bod ein bywydau ni yn bywydau o edifarhad, achos mae hynna'n cadw ni yn naturiol yn ostynedig. Pan dyn ni'n cribod trwy'n bywydau ni yn edrych am bechod, yn edrych Duw sut dwi wedi gadael ti lawr, dwi'n edifarhau yn ddyddiol, mae hynna'n mynd i gadw ni yn cofio ein cyflwr ni a cofio beth yw cyflwr ein calon ni.
Definite. Diolch, Ari. Lewis, ti eisiau dod mewn ar y cwestiwn yna? Unrhyw beth i ychwanegu? Neu i pwysleisio? Na, mae'n lot o help i fatha, deall e. Mae fe'n gydbwysedd caled yn dydi, achos dyn ni yn naturiol yn pobl sy'n moyn, dyn ni'n naturiol yn pobl sydd yn Pharisead, dyn ni'n naturiol yn pobl sy'n moyn fatha rhywbeth i cynnig i ddew. Ond, I guess fatha, rhyfeddod yr efengyl yw fod yn cymryd pob balchder fel a pob ymffrost i ffwrdd ohono ni. I greu y ffordd dwi wedi ffindo fe, achos mae'n rhywbeth fi'n stryglo fe hefyd, just cofio fod mae rhaid, dyn ni disgwyl gras yn ddyddiol. Mi greu y ffordd eitha helpful nath rhywun esbonio i fi yw fatha, dyn ni'n neud gweithredoedd da fel ymateb i gras, nid fel ffordd o cael gras. Ac hefyd, mae hon i gyd yn gwaith yr ysbryd glân tu fewn i rywun. Mae yna rai traddodiadau yn does, lle nhw falle ddim yn cael o'n cweit yn gywir, ac maen nhw'n meddwl fod fatha just ymdrech, y focus on yw fatha ymdrech o slog really caled i trial wneud stuff dych chi ddim really moyn. Ac mae'r ddau esiampl fel ymprydio'r gweddio fel dau ddisgyblaeth ysbrydol yma. Yn y pen draw yn credu, maen nhw'n pethau i ni elwa ohonynt, dyn nhw'n pethau i ni i fod yn fuddiol i ni fel Cristnogion yn ei perthynas gyda Duw. Rhywbeth nes i darllen dyn o'r blaen, actually, lot o help. Oedd just stuff ynglyn â fel darllen y Biblau. Ac oedd yn dweud fatha, y ffordd i trial peidio fod llithro mewn i meddwl rhaid i ni wneud yw i meddwl fod yn fuddiant i ni wneud mae'n peth llesol i ni wneud yn ddyddiol yn ein perthynas efo Duw. Just fel oedd Alun dweud hefyd, cofio taw trwy gras yn ddyddiol yw e. A beth sy'n drist yw, ti'n sôn am rei o'r traddodiadau sydd wedi camddeall hyn. Dwi'n credu mae'r celwydd yma wedi creepio mewn i'n capelu ni lot o'r amser. Yn anffodus, mae yna pobl o draws Cymru sy'n meddwl, as long as fi'n digon crefyddol a wneud digon o bethau da, bydd Duw yn derbyn fi. Fi creu mae hwnna'n real iawn yn lot o'n capelu ni. Ond wrth gwrs, mae'r agwedd yna, neu mae'r syniad yna, yn arwain at un o ddau beth. Mae naill ai'n arwain ni at fod yn Pharisead, sydd yn ymffrostio, ond fi'n credu mwy aml mae'n arwain i anobaith. Chos dwi'n nabod lot o bobl sy'n mor sicr ar Pharisead yma. Dwi'n nabod lot mwy o bobl sy'n meddwl, wel, os mae ennill ffafr Duw ni'n neud trwy wneud pethau da, wel, dwi ddim yn gallu, achos dwi ddim wedi neud nhw. A dyna'r broblem, efe. Nid y pethau mae'r dyn yma'n neud yw'r broblem yn y stori, ond fel mae'r ddau chi dweud ei galon a'r reswm, y cymhelliant fel Alun yn dweud, tu ôl i hynny. A fi'n rili licio beth ti'n dweud, Lewis, dyn ni ddim yn neud e mwyn gras, ni'n neud e oherwydd gras. Wel, Aron, gei di rapio lan dy gwestiwn dy hunain fyna. Pan o'n i'n meddwl am hwn, o'n i'n meddwl am falle dau beth yn benodol, sef ein perspectif ni a'n cymhellion ni fel oedd Alun yn dweud. So fel y sut yn ni'n neud e a pam dyn ni'n neud e. So, wrth feddwl am y pam dyn ni'n neud e i ddechrau te, fel dyn ni wedi trafod yn barod, beth yw cymhellion ni'n calon ni. So beth oedd cymhellion y dyn yma. A pan o'n i'n darllen rhyw commentary ar hwn, oedd e'n dweud, doedd y dyn yma ddim rili'n gweddio i ddew, oedd e'n fel gweddio i'w hunan. So, achos os chi'n sylwi beth mae'n dweud, mae'n jyst yn ddatganiad o beth mae e'n neud. Dyw ddim actually'n siarad gyda Duw. Does dim perthynas yna. So mae'n ymffrost, mae'n brolio, just dyna pam mae'n siarad. A felly mae eisiau bod ni'n gofyn yn yr un ffordd, sef pan ni'n neud gweithredoedd da, neu pam dyn ni'n neud nhw. Ydyn ni'n neud nhw mwyn cael lan yn y byd, ydyn ni'n neud nhw mwyn plesio pobl, edrych yn dda, neu ydy mas o berthynas o gariad a gras. Mae hwnna definitely yn wir, ond hefyd, fel sut dyn ni'n neud e, hynny yw, dyn ni'n neud e trwy nerth yr ysbryd glân, dyn ni'n neud e fel pobl sydd wedi'n geni i fywyd newydd yn Christ, a felly, fel mae'n dweud yn Eseia, dwi'n meddwl, mae'n holl weithredoedd dyn ni'n ystyried yn dda
yn glytu a bryntion ger bron Duw heb Iesu Grist. Felly, symot pa weithredoedd da dyn ni'n neud, dyn nhw ddim actually'n dda, ond i bai bod nhw'n dod o ddiw ac o fywyd newydd yn Grist. A felly mae hyd yn oed y pethau sydd yn edrych yn gallu bod yn ddiwiol ac yn dda ac yn ysgrythurol yn golygu dim byd heb ffydd. A fi'n meddwl mae hwnna'n real challenge. Ti ddim ynglyn â pyn ydyn ni'n darllen y Beibl neu fel oedd e'n dweud dygymu neu'n ymprydio. Hynny yw, fi'n cofio Elain o rai gydaethau pan oedd hi'n ifanc, nath hi ymprydio achos oedd hi ddim eisiau cael gwersi violin rhagor, fi'n meddwl. So nath hi just penderfynu ymprydio nes bod hi ddim yn gorfod wneud e rhagor. Ond does dim byd ysgrythurol da diwiol yn hynny. A fi wedi clywed pobl eraill yn neud un peth. Felly mae modd cymryd unrhyw beth yn dos a wneud mwyn yn hynna'n neu mwyn cael beth i ni moyn, hyd yn oed pethau ysbrydol. A mae eisiau gofyn y cwestiwn felly, wel, pan dyn ni'n byw yn bywyd ni, pan dyn ni'n mynd i'r capel, wel, sut ydw i'n mynd i dyfu fan hyn? Sut ydw i'n mynd i wneud gweithredoedd da, bod yn esiampl a gwneud popeth dwi'n mynd i wneud? Wel, dim ond trwy nerth yr ysbryd. A wedyn, fi'n meddwl hwnna'n helpu ni i weddio, wel, ysbryd nertha fi i wneud hyn a derbyn y clod a'r mawl wrth i fi wneud hyn. So mae calon ni'n iawn wrth wneud e. So, a pam ar sut. Pam yma. Pam ydw i'n wneud y pethau dwi'n wneud. Gret. Mi'n really falch bod ni wedi cael y chat yna, achos fi'n credu mae'n really dadbacio'r Pharisead mwy nag unrhyw beth nag yw yn y stori. Alun, ti gyda cwestiwn arall i ni? Cool. So, os oedd cwestiwn Aron yn ffocysu ar y Pharisead, felly bod hwn yn ffocysu mwy ar y dyn sydd yn darostwng ei hun. So, i ni'n byw mewn byd lle mae yna llwyth o demtasiynau i adeiladu rhyw fath o image neu rheoli yn delwedd ni, y ffordd mae pobl yn ein gweld ni drwy social media, drwy'r hyn dyn ni'n gwisgo, drwy'r glasses dyn ni'n gwisgo yn really ddim angen, trwy'r haircuts dyn ni'n cael, neu hyd yn oed fel arweinwyr mewn eglwysi, y delwedd sydd gan ein eglwysi ni yn ein cymydend ni. A dyn ni'n gallu mynd i reoli'r ffordd, neu ceisio rheoli'r ffordd mae pobl yn ein gweld ni. So sut dyn ni'n gwrthod hynna, a mewn byd sydd gyda gymaint o ffocws ar delwedd, beth mae'n edrych fel i ddarostwng ein hunain, a fel mae'r Casglwr Trethi yn ei, just put it out on the line, a dweud dyma pwy ydw i dwi angen gras. Beth yw ei guddio yn y gornel yn hytrach yn y cerdded i'r llwyfan. A pan nes ni darllen y cwestiwn yma'n gynharach, achos ni'n licio chi meddwl bod ni'n neud hwn gyd off the cuff, dyn ni. Ond, darllen y cwestiwn yma, mae mor wir nag yw e, mae'r Pharisead yma, fi'n gwybod, yn siarad gymaint mewn i fel social media, dwi'n meddwl, just a sort of, y delwedd dyn ni'n rhoi o'n edrych ar yn eglwysi. Ti'n meddwl, bydd Aron yn rhoi llun lan os mae'n oed fy deulu a mae'r gynulleidfa wedi treblu. Ti'n meddwl, achos bydd hwnna'n neud fi edrych yn well. A so, ti'n meddwl, mae gymaint o'r Pharisead yn Instagram account fi. Mae hwnna'n wir. So, beth yw e yn y byd yma lle mae pethau mor normal i fod yn ostyngedig? Mae'n cwestiwn really da. Aron, ateba fe i ni. Wel, dwi'n gwybod, ni newydd ddechrau cyfres newydd yn 1 Thessaloniaid yn y capel. A wrthos yma dwi wedi dechrau paratoi ar gyfer y sil sydd i ddod â 1 Thessaloniaid Bennod 2. Ac yn hwnna, mae e'n atgoffa, mae Paul a Silas a Timothy's yn ysgrifennu at y Thessaloniaid, a mae'n atgoffa nhw sy'n gysnogion eitha ifanc o beth oedd eu gweinidogaeth nhw i'r Thessaloniaid. A mae'n dweud yn adnod 5 ymlaen, bod e dim ond wedi dod a di bod yn hollol onest gyda nhw. So, ni buom un amser yn arfer geiriau gweniaeth neu chwaith falster i gael ei trachwant fel y mae Dyw'n dyst. Na i ddweud yn Bible.net, achos falle bod e'n fwy clir, actually. Dych chi'n gwybod bod ni ddim wedi ceisio'ch sebonu chi, a doeddwn ni ddim yn ceisio dwyn eich arian chi chwaith. Mae Dyw yn dyst i hynny. Doeddwn ni ddim yn chwilio am ganmoliaeth gan bobl, gan ddych chi na neb arall. Mae'n mynd mlaen i sôn. Yr unig beth oedd yn bwysig iddyn nhw
oedd caru'r arglwydd a caru'r bobl. A pregethu'r efengyl gan bod nhw'n caru'r bobl. A fi'n credu oedd hwnna'n help o ran cadw'r efengyl yn ganolog a cadw Crist yn ganolog. So os yw Crist yn ganolog i'n bywyd ni, dyn ni'n poeni mwy am beth mae e'n meddwl na beth mae pobl meddwl ar Instagram neu ar Facebook neu... a mae'r temptasiynau yna o gwmpas ni trwy'r amser. A wedyn, mae hwnna'n un peth cadw Crist yn ganolog. A wedyn, os ni'n cadw'r efengyl yn ganolog hefyd, dyn ni'n meddwl, wel, os dwi'n fel dilutio'r efengyl, achos bod fi'n poeni am beth mae pobl yn meddwl, neu os dwi'n rhoi camargraff o'r eglwys, wel, dwi'n gwneud cam ar efengyl hefyd. Dim jyst wneud cam ar Crist, ond cam ar ei efengyl. A ti'n meddwl, dyna'r efengyl, dyna'r grym sydd wedi achub fi. Pam bod fi'n gwneud cam ar efengyl yna? Yr efengyl sy'n rhoi bywyd tragwyddol. So, cadw Crist ei efengyl yn ganolog oedd beth ni yn meddwl am. Great. Lewis, der di mewn ar y cwestiwn yma. Fi'n trial meddwl ac ystyried hon hefyd, achos mae'n cwestiwn really, really da. Ac fi'n credu jyst trial meddwl yn fatha ymarferol sut mae, sut mae fatha, bod fel tyfu mewn ddar o styngrwydd ac yn y blaen. Ac fi'n teimlo fel un peth yw, jyst bod yn ymwybodol fatha pwy chi'n gwario fel y fwyaf o amser efo, ond fi'n teimlo fel mae'r Beibl yn dweud fod llais y byd a llais Duw, maen nhw wahanol, maen nhw'n cwbl wahanol. Ac I guess fatha fod pethau fel cyfryngau cymdeithasol a pethau yma, maen nhw yn fendithion yn y peth, yn y greidd o'r peth, ond maen nhw'n gloi iawn o achos natur y byd syrthiedig yma yn gallu troi'n pethau sydd yn fatha amdano ni ac amdan sut dyn ni'n dyrchafu ein gilydd ac yn y blaen. Ac really jyst I trial gwario, y mwy o amser dyn ni'n gwario efo Crist hefyd, y mwy o fydden ni'n tyfu fod fel fe. Ac fi'n teimlo fel, nath rhywun dweud hon wrtho fi ac nath e taro fi, pan ti'n darllen y Beibl enghraifft, chi'n gwario amser efo person, a y mwy ydych chi'n gwario amser efo'r person yna, sef y bigel da, yr un nath dod ac nath marw'r groes, y fwy ydych chi'n mynd I tyfu yn debycach iddo fi hefyd. Fi'n credu preget Tim Keller oedd yn really, really da, achos nath e just dweud, y fwy o amser ydych chi'n gwario efo Duw yna, ydych chi'n mynd I cael eich siapio fel fe trwy'r ysbryd glân. Ac, Mae hwnna'n gret, mae hwnna'n rili dda. Ale, der di mewn a rapio lan y cwestiwn yma I ni. Dwi'n meddwl bod chi'ch dau di taro'r hoedden ar ei ffen. Pan mae Lewis yn gweud ni'n treulio amser gyda pherson yn y gair, a beth mae'r person yna'n edrych fel, mae'n hollol sanctaidd, mae'n hollol berffaith. A mae unrhyw un sy'n edrych ar hynna yn meddwl, I'm not too far off, just yn wrong. Mae gweld Crist a gweld pa mor dda yw Crist yn mynd I amlygu'n hunain pa mor bechadurus ydyn ni, pa mor bell o'r safon ydyn ni. So mae gweld Crist a nabod Crist yn ei hun yn mynd I newid y ffordd dyn ni yn meddwl am ein hunain. A wedyn dwi'n meddwl, dyn ni'n gallu edrych ar y ffordd mae Paul yn ysgrifennu'r Cynhyrchydd, ni'n darllen yn nos yn y blaen, sydd yn helpu ni ddeall falle sut I weithredu ar hynna. A mae Paul, yn y ffordd mae'n ysgrifennu atyn nhw, mae'n arallgyfeirio'r ffocws oddi ar ei hun ac I Iesu, yn y ffordd mae'n ysgrifennu'r Cynhyrchydd. Dyma mynd dweud, a minnau pan ddeithym atoch, gyfeillion, ni ddeithym fel un yn rhagori mewn hiodledd na ddoethineb, wrth gyhoeddi chwythu'r gelwch Duw, oherwydd dywysais beidio gwybod dim yn eich plith, ond Iesu Grist ac yntau wedi ei groesolio. Mewn gwendid ac ofyn a chryndod mawr y BB yn ein plith. Am hymadrodd I am pregeth, nid geiriau deiniadol doethineb oeddent, ond ymlygiad sicr o'r ysbryd a'i nerth, mwyn i'ch ffydd fod yn seiliedig nid ar ddoethineb dynol, ond ar allu Duw. So mae Paul just Paul, potentially y cenhadwr mwy llwyddiannus erioed, di ysgrifennu rhan fwyaf y Testament Newydd yn dweud, nid fi,
ond Crist a'r ysbryd trwy gallu Duw. A dwi'n meddwl, os dyn ni'n defnyddio iaith bwriadol fel yna yn y ffordd dyn ni'n siarad gyda pobl eraill, yn y ffordd dyn ni'n siarad gyda pobl sydd ddim Gristnogion hefyd, mae'n tynnu'r ffocws oddi ar ni, rhoi ni yn ein lle iawn, a codi enw yr arglwydd. Ie, dwi'n meddwl bod yna'n ddarlun da yn yr hanes nag yw e, achos yn yr ddameg, dyna mae'r dyn gostyngedig yn neud yw, mae'n tynnu'r sylw i ffwrdd o fe, neu actually mae'n pwyntio mas mor wael yw e, mor trigarog ydi Duw, a fod maddeiant dim ond ar gael trwy Dduw. Whereas mae'r Pharisead yn pwyntio mas pa mor wael yw'r Casglwr Trethi. Mae'n just rhoi ein i'n yw e, really. A mae'r rhywbeth sy'n really bwysig yw, mae'r Casglwr Trethi yn cyfaddau i bechod yng nghyd-destun trigaredd Duw. So dwi ddim yn dod mewn anobaith. Mae'n dod mewn gobaith sicr bod Duw yn trigarog, a mae angen trigaredd. Ac actually mae'r dameg yma am fod yn iawn gyda Duw. A dwi'n meddwl, falle bod yna rhai ohonych chi'n gwrando ar hwn, neu gwylio hwn, neu beth bynnag, a chi'n meddwl eich hunain, dwi angen bod yn iawn gyda Duw. Felly bod chi ddim yn Gristnogion eto. A mae dameg yma'n helpu chi. Mae hwn yn dameg ffantastig i rhywun sydd eisiau dod yn Gristion, achos mae dangos chi be'n neud. Mae'n really ymarferol, neu yw e. Chi'n dod yn ostyngedig, fel ni wedi cadw ymlaen i weid, chi'n dod yn ostyngedig o flan Duw, chi'n cyffesu pechod, a chi'n gofyn am trigareth. Chi'n gofyn am faddeuant. Maddeuant sydd ar gael oherwydd mae Iesu Grist wedi mynd i'r groes. Delio gyda'n pechod, dod nôl yn byw i roi bywyd newydd i ni. Os chi'n moyn siarad mwy am hwnna, cysylltwch gyda un ohono ni, neu ewch i eglwys yn ei gapel sydd yn dda. Os chi'n bwysyn o rei ni, dewch at ni. Os chi'n Lloegr, chi'n gorau mynd at Lewis Brunt, ein cynhadwr i Loegr ar hyn o bryd. Diolch pawb am heno. Diolch Aron, diolch Alun, a Lewis, diolch gymaint am ymuno gyda ni. Wedi bod yn gymaint o hwyl ac hanogaeth mawr. Mae'r dameg yna wrth gwrs bod yn spot on beth i fi'n dweud, ond mae'r diolch am cyflwyno i fe i ni. Mewn ffordd sy'n adeiladu lan rhain o hynny sy'n credu, ond hefyd yn herio ni sydd ddim wedi dod yn Gristnogion eto. Wel, ta-ra, hwyl fawr, a newn ni weld chi wythnos nesaf. Iawn. Mae dynas yn pregnant, oce? A mae hi yn ysbyty ar fi'n rhoi genedigaeth. Wel, mae'r dynas yma, mae hi'n yn un o set o twins, a mae hi hefyd yn disgwyl twins ei hun. So, yn ganol y ffys a'r ffwdan o cael babi, mae'n deud i brawd ti angen meddwl am enw i'r babis ma i fi. Dwi'n cael un hogan ac un hogyn, un merch, un bachgen, whatever. Right, yeah. So, mae hi'n cael y babi cynta. Merch fach, mae hi'n cyrraedd yn saff. A wedyn mae'n cael bachgen fach wedyn. A mae'n bod i'n mynd yn oce. Mae'n gweld brawd ti a mae'n gofyn, be ti di dewis fel enw i'r ferch? A mae o'n dweud, Denise. A wedyn mae'n gofyn, frawd anwyl, be ti di penderfynu roed yn enw i mab fi? Mae'n dweud dy nephew. Y problem gyda'r Sean yw bod Aron wedi dweud y punchline i ni.